Salut à tous et bienvenue pour cette nouvelle vidéo, la cinquième cette fois. On va parler de la peinture du socle. Alors, si vous avez vu les autres vidéos avant, vous avez vu comment j'ai construit et décoré le socle. Donc, maintenant je vous montre comment le peindre. Donc, c'est comme pour le dragon, ça va aller vite, hein. J'ai bien accéléré la vidéo, donc d'autant plus pour la sous-couche qui est pas forcément très intéressante. Donc, voilà, à l'aéro en noir, un zénithal blanc, vite fait, que ce soit un peu plus lumineux. Et ensuite, on va pouvoir commencer à peindre tout ça. Donc la difficulté majeure de ce socle, c'est la taille, hein. Pour le peindre, c'était un peu galère. Donc voilà, à l'aéro, on va commencer par peindre les rochers en noir, avec du noir Valero. Parce qu'ils vont avoir, ils vont être un peu gris, hein, les rochers. Donc je vais commencer par une base en noir, sans trop forcément appuyer pour que ça fasse plutôt un gris foncé qu'un noir très très opaque. Et ensuite, je vais faire quasiment tout le reste, toute la partie terre en Charred Brown. Donc là pour le socle, un peu comme pour le dragon, j'ai pris beaucoup de peinture de la gamme R en fait pour que je puisse les mettre directement dans l'aéro comme ça. C'était quand même bien plus simple. Ensuite je vais éclaircir avec du Earth, donc pareil en Valero R, pur dans l'aéro. Donc voilà, j'essaie de pas recouvrir toutes les zones pour qu'il y ait quand même un petit peu de Charred Brown. Donc si ça dépasse un peu sur les cailloux, c'est pas du tout un problème, vu que la terre a quand même un petit peu tendance à s'accumuler aussi sur les cailloux, en vrai. En général, pour que ce soit réaliste, bon là je vais mettre quelques touches de Beastie Brown, justement pour le réalisme, pour rajouter quelques touches un peu plus colorées. Et là où il va y avoir de l'eau, j'ai encore un petit peu éclairci en blanc, pour que le bleu que je mette après soit un peu plus bleu. Et ensuite je vais mettre quelques impacts de olive green pour mimer un peu de de la végétation. Donc c'est un vert bien foncé mais assez saturé quand même. Enfin c'est une couleur assez sympa je trouve. Donc voilà, faut mettre un petit peu partout, de manière à peu près, enfin de manière aléatoire disons. Ensuite un vert un petit peu plus clair, le Goblin Green, toujours en Valero R, histoire de pas s'embêter avec des dilutions un peu embêtantes, hein, voilà, dire ce qui est. Donc voilà, j'essaye de faire à peu près là où j'avais mis déjà du vert pour faire des nuances de vert, mais dans les taches de vert. Et ensuite je vais mettre du Dead Flesh, donc ça c'est un vert assez clair, un peu jaunâtre, assez désaturé. Donc pareil pour un peu partout, mais aléatoirement. Voilà, je viens repasser en brun foncé, en Charlotte Brown, près de l'arbre que je vais faire un peu brûler. Donc voilà, et puis en noir autour, pour vraiment faire une zone un peu calcinée. Ouais, puis ça me permet de reprendre quelques ombres sous les cailloux. Et ensuite la partie qui sera avec de la résine pour mimer l'eau, je vais la baser en Dark Sea Blue, toujours Valero. Bon, celle-là c'est pas une gamme R, j'ai dû la diluer. Voilà, pour avoir une base assez sombre. Et ensuite je vais passer du Blue Green Valero, mais pas partout pour faire un petit peu le reflet de l'eau, mais pour avoir un truc quand même bien bleu. Même si ça aurait peut-être été plus réaliste que ce soit une sorte de marécage dans une forêt, moi j'avais envie d'une eau bien bleue, parce que je trouvais ça plus sympa. Donc voilà, après la partie aéro, ça ressemble à ça, donc c'est déjà, je trouve pas trop mal. Ensuite, je vais mettre du Drakenhof Nightshade, désolé pour l'accent, sur la partie bleue, pour ombrer un petit peu l'eau. Alors j'essaye de pas trop en mettre pour pas trop foncer quand même, mais un petit peu quand même. Ensuite je vais mettre du Null Oil sur tout ce qui est cailloux, tout ce qui est noir-gris comme ça. Alors, ce genre de socle ça consomme pas mal, hein,
de la vie, surtout quand on prend des Games Workshop qui sont pas les moins chers du tout. Donc ensuite pour le brun, bah, je vais prendre du Strong Tone Army Painter, donc là je vais carrément, comme vous voyez, je vais carrément balancer sur le socle et l'étaler. Donc bah, j'utilise pas trop le Strong Tone parce que celui que j'ai est très brillant, mais de toute façon je vais vernir ensuite en mat, donc ça pose pas trop de problème pour le coup. Et puis ça me permet de vraiment en tartiner partout, puisque bah, il est quand même beaucoup moins cher que le Games. Donc voilà, j'en mets partout. Enfin partout là où il y a de la terre. Je dépasse un peu sur les rochers, c'est pas un problème. Donc, comme je disais, pour avoir un rendu assez réaliste, faut pas trop, trop partitionner les trucs, faut pas faire les cailloux en gris, la terre en brun, faut un peu que ça se mêle, qu'il y ait des teintes grises sur la terre, des teintes de terre sur le gris, histoire que ça ait l'air un peu plus réaliste et que ça ait l'air naturel, que ça ait vécu quoi. Donc voilà, après les lavis, un bon coup de sèche-cheveux, ça ressemble à ça, et on va passer au brossage. Donc ah bah même pas les brossages, en fait je vais rehausser un petit peu les branches avec du Beastie Brown pour avoir un marron un petit peu différent de la terre quand même. Voilà les quelques branches que j'ai mis. Moi je les base en ça, sauf celles que j'ai décidé de faire cramer parce que celle-là je les laisse en noir. Et ensuite je vais brosser en blue green sur la partie bleue pour rehausser un petit peu les cailloux. Et ensuite pour les gros cailloux je vais rebrosser en basalt grey. Donc voilà, il y a beaucoup de brossage, hein, c'est un socle forcément. Voilà, après le basalt grey, je brosse en cold grey, qui est un gris encore un peu plus clair. Les parties brûlées aussi un petit peu. Ensuite j'utilise du Stonewall Grey qui est encore plus clair, donc bah, on brosse de moins en moins fort hein, pour qu'il n'y ait que les arêtes vraiment saillantes qui soient plus claires. Voilà, et on finit avec quelques passages d'ivoire. Ensuite, une fois que les cailloux sont faits, on va brosser la terre en flat earth, toujours Valero, hein. J'ai quasiment que des peintures Valero dans ce tuto à part les quelques lavis Games et Army Painter. Voilà, là on brosse quelques cailloux, on brosse bien les flocages, on brosse aussi les branches. Ensuite on va faire un brossage un peu plus clair en leather brown. C'est une combinaison qui marche assez bien. Flat earth leather brown. Ensuite on va faire un brossage un peu plus clair en buff. C'est une sorte de jaune kaki assez un peu sali comme ça. J'aurais pu utiliser de l'uniforme japonais aussi, mais je choisis d'utiliser celui-là parce que j'aime bien aussi. Voilà, on en met un peu partout sans trop appuyer. Et on va finir à l'ivoire aussi, pareil avec parcimonie pour pas trop éclaircir et trop avoir un rendu pastel. C'est pas le but. Et une fois que les brossages sont finis, on va faire quelques petits, pas vraiment des lavis, mais quelques petits jus. Donc en black green, toujours Valero, qui est un peu comme le olive green que j'ai utilisé à l'aéro, c'est un vert assez foncé, mais assez saturé quand même. Donc là bien dilué, on va faire un peu des taches là où il y avait un peu le vert à l'aéro ou ailleurs. On en met un petit peu aussi sur les pierres pour mimer de la mousse, sur les troncs d'arbres, dans les creux, enfin ça va bien un peu partout. Donc là ensuite pour ajouter encore de la nuance, je vais utiliser le Cam Olive Green, donc qui est un vert très désaturé, un peu kaki, camouflage.
Donc pareil pour ajouter encore de la nuance. Voilà, j'en mets un petit peu partout. Ensuite, je vais passer au Thick Green. Donc là, pour mimer un peu les mousses, on peut diluer un peu moins et tapoter un peu plus. Pour moins que ça fasse vraiment des jus, mais plus des petits impacts comme ça pour faire des petites végétations. Ça marche plutôt bien. Et de la même manière, ensuite, on va faire pareil avec de l'Escorpena Green. Donc bon là par contre faut y aller avec parcimonie parce qu'il est quand même pas fluo mais il est bien pétant. Faut pas en tartiner partout mais on peut tapoter un peu pour faire des sortes de lichens, ça marche plutôt bien. Donc bah voilà en gros pour la peinture du socle c'est tout. C'est assez simple, hein, j'espère que ça vous a plu. Et bah à la prochaine pour la prochaine vidéo. Salut salut!